Fakamālō. Ko ʻetau lea hono hoko, ko Seletute Tauʻatāina. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo aofaki atu mei muʻa ni, ʻikai ke toe fakatapu mo e fakalōloa, ko ʻemau fakatapu ē kuo fai atu pē he kau vaivai. Ka ʻoku ou fiefia pē ʻe kaungā Kalisitiane ke u kau he kau lea ʻi he pō ko eni, pe naʻe tuʻunga nai ʻi he hā ʻa e hū ʻa e kaunanga ko eni he kau toulekeleka. Ka ko ʻeku lea pē ʻoku fai ko e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua. He ʻoku moʻoni e lotu naʻa tau fanongo ai, ʻikai ke tau ʻilo e anga ʻetau fononga. Ko fē ʻa e taimi, ko fē ʻa e miniti, ko fē ʻa e sekoni, ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku ne ʻafioʻi. ʻOku ou kole ke u lau atu pē ʻeku kiʻi veesi pē ʻoku ou manako ki ai ʻi heʻeku fononga, talu e fononga mai ʻo fai e ako moʻui ʻi he ʻapi ko eni. Pea naʻe taʻu nai meimei tolu, pea fai e foki ki ʻAositelēlia. Ka naʻe ʻi ai pē ʻa e veesi naʻa ku kuku ʻo foki mo ia. Pea ko e veesi, kuo lau ia ʻe he tokotaha ko eni, naʻe muʻaki ko eni, ʻa e fakahoko ko eni ʻemau ʻuluaki lea. Pea ʻoku ou ʻilo ko e kau vaivai ia ko eni kuo mei ʻosi kotoa e ʻū veesi lauloto ia heʻenau lau ia ʻenautolu. Kae fakafetaʻi pē muʻa, kae tuku pē ke u toe lau atu pē ʻa ʻeku kiʻi veesi, ke toe fai pē ha toe fefakalotolahiʻaki pē. ʻIa Hepelū vahe 4 veesi 12, he ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e koto moʻui mo e koto mālohi, pea ʻoku ne māsila ange ʻi he heletā fakatoumata fua pē. ʻO ne ʻasi atu ʻo maioioʻi ʻa e loto mo e laumālie, ʻio, hono ngaahi hokonga mo e uho, pea ʻoku ne vavangaʻi ʻa e ngaahi holi mo e fakakaukau ʻo e loto. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko ʻeku lea pē ia ʻoku fai, ko e fakafetaʻi mo e fakamālō, ke fakahikihikiʻi pē mo fakalangilangiʻi ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻafio ʻi loto tatau, pea ʻoku ʻikai ke puli pe unga ha meʻa ʻe taha ki hono fofonga, ʻene ʻafio mai, pe naʻe tuʻunga ʻi he hā ʻeku lave he monū mo e tāpuaki ʻo e taʻu ko eni. Talu ʻeku haʻu he ngaahi feohi pē ni, teʻeki ke u kau au ha lea pehē ni ha taʻu mo ha taʻu. Ka hangē ko ʻeku ofo ʻeku moʻui, pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. He koeʻuhi, he naʻe ʻikai ke totonu ia ke u haʻu au. Naʻe ʻosi fekau au ia ʻe he toketā ke u nofo. Ka ʻi heʻeku tui ko ē mo ʻeku falala ki hoku ʻOtua, ko ia ʻoku ne hanga ʻo tokangaʻi mo ne tauhi ʻeku moʻui, pea nau fononga mai pē. Pea ko e ʻalu eni ke fakaʻosiʻosi ʻa e ʻapitanga ʻo e taʻu ko eni, ke hanga pē ʻEiki ʻo ʻomi ʻa e moʻui kiate au. Pea ʻoku ou fiefia pē au ʻe kaungā Kalisitiane, ʻikai ke ʻi ai haʻaku tuʻunga lea ʻaʻaku. Ko e lea ia ʻe fai ia ʻe he kau toulekeleka. Ko au ia ko e siʻi taha, ko ʻeku tuʻu pē ʻaʻaku ia ko e fakamālō mo e fakafetaʻi, he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi, ko e moʻui ʻa e kaunanga ko eni, ko e moʻui pē he lotu. Hoʻomou lotu, naʻe lave mai ki he kaunanga ko eni. Talamai naʻa ʻilo ʻa e taha te kau ʻe tuʻu he pō ko eni, kae fakafetaʻi, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, siʻi kau ʻapitanga, kau faifekau, palesiteni, faifekau sea, pea pehē foki, ʻeku ʻofa atu ki he sea, sea, mālō hoʻo kei maʻu ho sea, ʻofa lahi atu kiate koe. Pehē ki hoku kaungā lea, ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻofa atu, mālō. Mālō, ʻoku pasipasi mai, kia tau tuku atu ki ʻOtu Fale, tau fanongo ki ha hiva. ʻAositelēlia. Ko e ngaahi hiva pē foki naʻe tala mai. ʻA ia ko e kulupu hono hoko, ko tau talitali ki ai ʻa Silongo Lātū. Ke lea ia hono hoko, kae ʻumaʻā ʻa ʻAna ʻUliafā, pehē kia Mele Manoa Mahanga. Ko ia ke tali, mou pasipasi mai ʻo talitali ʻa Silongo Lātū, ko ia ko ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki atu mei muʻa ni, kae talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, kae ʻatā ke fai haʻaku kiʻi lea he fatongia kuo ʻomi kiate au. Pea ʻoku ou lau ko hoku tāpuaki, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻene fakahoko, pea ne toe ʻomi ʻo fakafaingamālie mo fakafaingofua ke u lava mai ai ki Tonga ni ʻo kau he fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai foki ʻeku ongoʻi siʻoku kaungā lea, kaungā fononga, mei he taʻu ki he taʻu, kuo ui atu nautolu ʻe he ʻEiki ia ki loto hēvani. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e manatu melie ki ai, kae fakafetaʻi pē hoku laumālie heʻeku toe kau ʻi he fakaʻosiʻosi ʻo e 2025, ʻo tūʻuta moʻui ki he 2026, 2026. ʻOku ou lau pē ʻeku kiʻi veesi lauloto, mahalo ko ʻeku folofola ia. ʻA ia ko e 18 ʻo e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he 6. ʻOku ou hauʻalofaʻia ki he ʻAfiona, ʻa hoku mālohinga ko Sihova. Ko hoku moʻunga ʻa Sihova, mo ʻeku kolo, mo hoku haoʻanga. Ko hoku ʻOtua, ko hoku makatuʻu ia, ʻa ia ʻoku fai ki ai ʻeku hūfanga. Ko ʻeku pā, mo hoku nifo fakamoʻui, ko hoku fuʻu taua. Ko e fakamālōʻia ʻoku fai ki ai ʻa ʻeku tautapa ʻa e ʻEiki. Ko ia ai ʻoku ne fakahaofi au mei hoku ngaahi fili. Naʻe hao au he ngaahi kafa ʻa mate, ko e ngaahi vai fā ʻo e pauʻu naʻe fakatupu ʻeku manavahē. Naʻe takai au ʻe he ngaahi kafa Hētesi, ko e ngaahi tauhele ʻa mate naʻe fakafetaulaki mai. ʻI he faʻaki mai ʻa e faingataʻa, naʻa ku tautapa kia Sihova. ʻIo, naʻa ku kalanga ki hoku ʻOtua, naʻa ne ongona hoku leʻo mei hono temipale na. ʻIo, naʻe aʻu ki hono ʻao ʻeku kalanga. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Naʻe tau ki hono fofonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, heʻeku toe kau he tuʻu he pō ni. Fanongo pē he ʻea siʻi ui hoku kaungā fononga kau pehē loto pē, ʻe ʻi ai pē hoku ʻao pehē ʻa e mahuʻinga. Ke te kau he tuʻu he pō ko eni. Taimi ko ē naʻe ʻomi ai kimaua, hopo hifo e kai ʻa ʻa e mahu, ʻomai ʻa e ʻea mokomoko lavengamālie, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, heʻikai ke ne fakatatau hoku ngataʻanga, ka ne fakangofua mo fakaʻatā ke u kau ʻo toe tuʻu ʻi he kelekele ʻo lavengamālie, pea fiefia ai hoku loto mo ʻeku moʻui. Ko au, ko hoku hingoa, mahalo pē kuo tokolahi kakai ʻoku nau ʻilo au. Ko Silongo ʻi Saione Lātū, ko ʻeku haʻu mei Leimātuʻa. Pea ʻoku ou takai fala ki Taoa. Pea ko e tupunga ʻema ō mai muʻomuʻa mai, ko e liʻinioni ʻa e hoa, ʻomi maua ʻo atu, ʻoku toloi ia ke fai he ʻaho 26 ʻo Tīsema. Pea ʻoku ou pehē ange ki he hoa, ko e hā e meʻa ʻe hoko, te ta nofo ki hoʻomou liʻinioni pe ko ʻeta ʻalu he ʻapitanga. Tala mai he hoa, ta ʻalu taua he ʻapitanga. Ko ia siasi, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ʻene ʻomi kimaua ke ma aʻu mai. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki siʻeku faifekau sea, ʻOtuhiva Mapapālangi mo hono hoa. Pehē foki ki heʻeku faifekau ko ē homau vāhenga, ko Samuela Penaia pea mo hono hoa. Kole fakamolemole, ʻoku ou ʻilo ʻoku lahi ʻeku fakaninimo, ka ko hono fakalotolahi pē mo fakafefeka e tuʻu. Ko siʻoku hoa, naʻe ʻi ai ʻa e, kātaki pē naʻa ngali lōloa e lea, ka ʻoku taʻeʻiloa pe te u toe tuʻu koā ʻi lavengamālie pe ʻikai. Naʻa ko e tuʻu fakaʻosi ē. Naʻe ʻi ai e kiʻi ongo mātuʻa naʻa lolotonga ia ʻema faifekau ko ē ʻi ʻElaʻei. Ko ʻema ngāue naʻe fai ko hono ʻave ki he lotu he Sāpate kotoa pē. Nofo naua ʻi Pomona, nofo maua ofi ki Inglewood, feituʻu ia ʻoku ʻi ai e malaʻe vakapuna. Ka naʻe fai pē hono ʻave pē kinaua he taimi, ʻave fakafoki, aʻu ki ha taimi, ʻoku ou lea ange ki hoku hoa. ʻOku ʻi ai ʻena fānau, ʻa ia mo ʻomi kinaua tuku mai, ka ta toki ʻave ā mo. Tala mai ʻe he hoa, ʻoku mahuʻinga ange ongo mātuʻa ia ʻia koe. Mahuʻinga ongo mātuʻa ia ʻeku ʻalu ʻo ʻave ki he lotu ʻia koe. Kae kehe, tala mai ʻe he fineʻeiki, sai pē kuo mei haʻu ʻema taʻahine, naʻe ako pē ʻi lavengamālie ni, ne ʻalu ange pē kuo ʻosi kumi ʻenau kiʻi kā, ʻalu ange ʻene taʻahine ʻo fakaʻuli. ʻAlu ange pē taʻahine ia ʻo mali ia ki he siasi kehe, kae hoko atu pē ʻema fatongia. Mate tangataʻeiki, hoko pē he fineʻeiki. Pea aʻu ʻo toe mālōlō mo e fineʻeiki. Kātaki fakamolemole siasi, ko haʻaku talanoa pehē ʻoku ʻi ai haʻama fai fatongia ʻoku lelei, ʻikai. Ko ʻeku talanoa pē ko ʻeku manatu melie ki he vaʻa hala fononga naʻe fou mai ai. Neongo kuo ma aʻu mai ki ha taimi kuo fetōʻaki ʻa e fakakaukau mo e ʻatamai. Kae kehe, ʻohovale pē kuo toe tā mai, mau kiʻi motuʻa pē. Mau kiʻi motuʻa pē ʻi ʻElaʻei. Pe ʻoku ʻataʻatā homau kiʻi ʻapi ke mau ō mai ke mau nofo. Mo loto lelei e hoa ke ʻomi kinaua. Ka ko hoku kiʻi ʻuhiki lahi, ʻoku mali Haʻamoa. Pea ko ʻeku lea atu, ko eni naʻe tā mai motuʻa ke haʻu pē ke tau nofo. Tala mai ʻe he hoa ia ʻeku tamasiʻi, Silongo, ʻoku ke ʻiloʻi, ʻoku vaivai pē motuʻa tatau mo moua. Pea ko e toe haʻu ia, te mou toko tolu ʻeku kavenga. ʻOku feʻunga pē hoku ivi mo tauhi pē kimoua. Pea ʻikai ke u toe lea, kau pehē pē, sai pē, ʻomi pē, te u kuki pē au ia, Te u ʻalu pē au ia ʻo sōpingi. Toe tā ange motuʻa, ʻikai ke toe tali ʻe au e telefoni. He koeʻuhi kuo ʻikai loto e hoa ia ʻo fefine ia ko ē ke toe ʻomai. Pea, tā ko ē kuo tā e kiʻi motuʻa ia ki heʻeku tamasiʻi ʻe taha, ko e fika ua ia. ʻOhovale pē kuo tā mai hoku kiʻi foha ko ia. Mum, ko e hā ʻoku ʻikai ke tali ai e telefoni? Pea u pehē atu, meʻa naʻe ʻoatu ʻoku tā mai ʻe he finemotuʻa ko e mali mo e tamasiʻi. ʻE toe ʻomi ia, ʻe toko tolu ʻene kavenga ʻaʻana ia. Tā mai e tali. ʻAuē, finemotuʻa Kalisitiane, ʻikai ke ke tali e telefoni. ʻE ʻi ai pē feituʻu te mau ō fakaʻofa ai, ko pea talaange ʻaki ia ke haʻu. Pea siʻi haʻu. Haʻu pē ʻo mau nofo. Kae kehe, siasi. Moʻoni ʻa e lau ko ē ʻa e folofola. Ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai kimoutolu ʻoku mou kau heʻeku kau ako ke mou feʻofaʻaki. Pea, ko e malava mai, hangē ko e lau ko ē ʻa e veesi folofola, hangē ha hao mei he loto afi. Tala mai pē he ʻaho ko ia ke u appointment ia he ʻoku ou kanisā. ʻIkai te u toe loto au ke u toe ʻalu appointment naʻa taʻofi mai au. Tala mai ʻaho pē ko ē ke mapuna mai ai, ko e ʻaho pē ia ke fai appointment. Fai atu ʻa hoku daughter-in-law ki ai. ʻOku ʻalu ia e vaka he ʻaho ni, talamai he siana haʻu ia. Foaki fai appointment ia ke mahino taimi faitoʻo. Ko e taʻu ʻa e fakakaukau, pe te u toe ʻalu ki he appointment, pe te u nofo ʻo teuteu ke maʻu mai. Kae kehe, fakafetaʻi pē naʻe kau ai e ʻEiki ʻi he fononga ʻoku ma fai mai. Ma ʻalu hake ʻo ki Vavaʻu. Ma puna mai he vakapuna, pehē mai hoku hoa, ʻoku ʻi ai ha kiʻi tola ke mono ki he fāmili? Kou pehē atu, ʻoku ʻikai ʻi ai haʻata ngāue. ʻOku ke ʻiloʻi, ko e mālō pē ʻeta tō mai. Talamai ʻe ia, ko e ngaahi kehe ia. Ko e kae kehe. Ko siʻi malava mai, taimi ne toutou ʻeke pē, ko e ʻaho hā eni, ʻaho. Taimi pē ʻoku ou loto lelei ai, ʻoku ou tali. Taimi pē ʻoku ou ʻita ai, ʻikai ke toe tali ai, ko e tuʻo fiha e ʻeke. Kou pehē atu, hā fua e ʻeke. Faifai ko ia, kou talaange ki ai, ʻoku ke ʻiloʻi, ʻoku ta vaivai tatau pē. He ko e tā mai e tamaiki, ʻalu pē koe. He te ke toe ʻalu koe he laʻi ʻa e tokangaʻi. Kau sio atu, ko siʻoku fuakava ʻe ia e ʻaho. Kou talaange ki hoku hoa, mahalo ko siʻo, kapau te u ʻuluaki mate au, he ʻikai te ke toe ʻave ʻe taha ia koe ha meʻa ki heʻetau ʻū meʻa ʻoku fai. Ka ko e taimi pē eni ʻoku ʻikai te u ʻilo ʻe au pe ko e hā hono lōloa ʻema fononga. Sai ange pē ke u haʻu pē mo ʻEfimaine mo ʻene fakahela. Siasi. Fakafiefia. Fakafiefia ʻeku lava mai he taʻu ni. Pea ʻoku ou fiefia, lava mai mo e hoa. Neongo pē ko e taimi, he kuo ʻosi e tamaiki he ō ngāue, ko maua pē ʻoku nofo ʻi ʻapi. Ko ʻema meʻa pē ʻoku fai ko e lotu pē mo e lau folofola. Pea ko e taimi, fanongo mai ʻeku tamasiʻi, ʻoku ʻikai ke fetaulaki atu. Kaila tamasiʻi, ē, mo fakalongolongo. Tuku. Ka ko e anga pē ʻa e kau vaivai ko ē. ʻAi pē meʻa. He ʻoku mou ʻiloʻi. Ko haʻu pē ʻatamai. ʻOku ʻikai ko e hoa pē. Ka ko e toe kau ia mo au ai. Ka neongo ko e mālō e ʻofa ʻa e ʻEiki, ʻene hanga fakafaingamālie. Kou pehē atu ki heʻeku tamaiki, naʻa mou kei iiki, naʻa ku ngāue, tau ʻalu maʻu pē he taʻu. Ko eni kuo mou lalahi ʻo ngāue, ʻikai ha taha ia he haʻu ko maua pē ia. Ka hangē ko e lau ko ē ʻa Patelisi ke talanoa ki he fefine ko ē mo ʻene tamasiʻi, kau pehē pē, ʻoku ʻikai ko ʻeku tamasiʻi ʻoku mavaeua ʻene fakakaukau, ka ko au. Ka ko e meʻa pē ʻoku fai, ko hoʻomou lotu ko e koloa. Ko ʻetau felotuʻaki. Ko u fua atu ki he toe taʻu ko eni ʻe 50, kapau ʻe aʻu ki ai, ko u taʻu 88. Mahalo ʻikai te u toe tuʻu hake, ka ʻe aʻu pē ki ai ia, ka sai hoʻomou lotu te u aʻu ki ai. Kae kehe, ʻoku ou ʻofa lahi atu, ʻofa lahi atu kia kimoutolu, mālō hoʻomou siʻi ʻofa ʻiate au. Ko e fai e kaipola, ko e fai e faʻo. Ke u ʻalu ʻo aʻu ki hoku kāsini ʻoku vaivai. Taha ʻoku ʻi ai ha sēniti ia ke ʻave ki ai. Ka ko e ʻave ʻeku faʻo ke ʻave ke u aʻu ki ai ʻo ʻalu ʻo mafeʻiloaki. Pea ʻoku ou lau ko hoku koloa. ʻE hangē ʻoku ou toe sio ki ho tuongaʻane ko eni, ma haʻu fakataha he taʻu ni, ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻOtua ʻofa moʻoni, ne kei ʻofaʻi pē kitautolu. Neongo ʻetau tōnounou. Neongo ʻeku tōnounou, siasi. ʻA e tōnounou ka ko ha tōnounou. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, kuo aʻu ki he fakaʻosiʻosi ʻeku moʻui, kuo u tō, ʻo nofo pē, ʻo ʻiloʻi te u kau he ʻalu ki hēvani. Ko e tokoni ʻa e ʻEiki, ʻoku ou kole fakamolemole atu siasi. Ka ʻi ai haʻaku tōʻonga ʻoku fehālaaki mo tōnounou he hala fononga, fakamolemole ʻalā, ko ia pē siʻoku ngataʻanga. Ka ʻoku ou sio au ia, ʻoku sai ange ʻeku moʻui ʻaʻaku he moʻui ʻa Sinafoni. Kae kehe, mau fetakai pē, mau tatau pē. Ko ia ʻoku ou siʻi ʻofa lahi atu kia kimoutolu. ʻOfa atu, ʻofa pē ke tau toe feʻiloaki he taʻu hoko mai. He ʻofa pē ʻa e ʻEiki ke ne tatala atu ʻa e mahaki mo e faingataʻa, ka te toe lava pē ke te aʻu mai. Ko eni ko hoku taʻu 80 tupu ē. Mālō pē ʻofa ʻa e ʻEiki, kei sai pē lue, kei sai pē manatu. Pea ko ia, pea ʻoku ou fakamālō heni kia Sīvoki hono faʻa totongi kimaua ʻave he ʻakapulu. Ko e meʻa mahuʻinga ia ʻoku te ʻasi atu he meʻa ʻa e ʻEiki. ʻOku tokoni lahi e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ki homa fokotuʻutuʻu mo vali taʻataʻa ʻema moʻui. Ko ia ʻofa atu, ʻofa atu ki he siʻi kau faifekau, ʻofa atu ki he palesiteni, pehē ki he toenga ʻo e siasi mo kimoutolu kotoa. Mei he lahi taha ki he siʻisiʻi taha. ʻOfa moʻoni. ʻOfa atu ki hoku kaungālea. ʻOfa atu ki heʻeku sea. Mou nofo ā. Good night. See you tomorrow. Mālō. Ko ia. ʻIa ʻAna ʻUliafa, ko ia ʻa ʻetau lea hono hoko. Tali ʻa e kaunanga. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo muʻaki ʻi he kātoanga pō lea ʻo e pō ko eni, kae ʻatā kiate au ke fakakakato ʻa e fatongia lea ʻo e pō ko eni. Ko e tuʻu foki ʻi he pō ko eni, naʻe ʻikai te u kau ʻi he vahe mai. Ka ʻi he taimi ko ē ʻo e ʻekisini, lolotonga ʻeku fakalaulauloto he ʻekisini ʻa e fānau ʻe pehē, ko Sōtia ʻa e ʻEiki ʻa Vavaʻu. Kuo fekau mai e tangataʻeiki faifekau sea ke u haʻu ʻo fakahoko atu ʻa e lea. Taimi naʻe tala mai hangē ko ē ʻoku tuʻu ʻeku fakakaukau, kae lea e ʻEiki hoku loto, ko Vavaʻu, ko Sōtia ʻa e ʻEiki. Pea u haʻu ai pē ke fakakakato ʻa e fatongia lea ʻo e pō ko eni. Ko e kiʻi veesi ʻoku ou lau fiefia ke makatuʻunga ki ai e kiʻi lea ʻi he pō ko eni. Veesi lauloto pē ʻo e taʻu ko eni. ʻIa ʻUluaki Kalonikali vahe 29, pea ko e veesi 21, ʻoku pehē: ʻOku ʻoʻou ʻEiki ʻa e māʻolunga, mo e mālohinga, mo e langilangiʻia, mo e ikuna, mo e aoniu. He ko e meʻa kotoa ʻi he langi mo māmani, ko hoʻo meʻa ʻe Sihova, ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, pea ʻoku tuku taupeupe atu koe, ko e ʻEiki ʻo e meʻa kotoa. Ko e kiʻi konga kimui ʻo e veesi, ʻoku pehē, ko e ʻEiki ʻo e meʻa kotoa. Ko e kaveinga, kiʻi kaveinga ʻoku ou fie fai mei ai e kiʻi lea, ko au, ko e meʻa ʻa e ʻEiki. ʻI he tauhi kuo fai ʻe he ʻEiki ki heʻetau moʻui, tau aʻu mai ai ki he taʻu foʻou ko eni. Ko e fakahā ia ʻe he ʻEiki, ko ʻene meʻa kitautolu. Ko e kakai kinautolu, kuo ne fakatūʻuta ki he taulanga foʻou kuo tau aʻusia ʻi he taʻu ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e houngaʻia lahi hoku loto, naʻe anga fēfē ʻeku kau, naʻe anga fēfē ʻeku tuʻu ko e taʻeʻiloa ʻi he tapa kehekehe kotoa pē ʻi he pō ko eni. Kae tālunga mo e ʻofa ʻa e ʻEiki ʻoku ou lave monūʻia ai. ʻOku ou lau ko e tāpuaki lahi ki heʻeku moʻui, ʻeku tuʻu ʻi he pō ko eni ke kaungā kau mo siʻoku kaungā lea ko eni, ʻi he hiki ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakahīkihikiʻi hotau ʻOtua. ʻI he fononga foki ʻoku mau fai. Ko au, ʻoku ou nofo ʻi Malanata fakataha mo e faifekau sea. Pea ʻoku ou fiefia lahi he feohi mo e faifekau sea. Kau ko e tokotaha ʻoku ne hanga fakamāsila pe haianeʻi ʻeku moʻui ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tatau ai pē pe ko e hā, faingofua pe faingataʻa, pau ke u talangofua kakato ki ai. Ko ia siasi, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi hoku loto ʻi he ngaahi tōtaʻu ʻoku fai ʻe he sevāniti ki hoku fāmili ʻi he vahefonua Vavaʻu. ʻI he lea ʻa e ʻuluaki lea, pehē ko ʻene ngāue ʻoku fai. Ko kimautolu ia ʻa e kau vaivai. ʻOku ʻikai ke toe ʻilo ko ia haʻamau ngāue fai. Ko ʻemau ngāue pē ko e lotu mo e fakafetaʻi, ko e hūfaki e siasi, ʻa e fāmili, ʻa e fonua ki he ʻEiki. Mahalo ko e meʻa ʻoku kei fakamoʻui ai kimautolu ʻe he ʻEiki, ko homau fatongia pē ia ʻoku fai lolotonga ʻemau moʻui. ʻI he kiʻi talanoa te u fai. Ko au, hangē ko e lea ko ē ʻa Kasimea, ko e ngāue pē ʻoku fai tatau ai pē pe ko e hā. Kau ka lālanga, ʻoku ou folahi pē Tohi Tapu ʻo lālanga mo ia. Kau ka ʻalu ki tuʻa, ʻoku ou fakalaulauloto ia. Pe ko e hā pē haʻaku kiʻi ngāue ʻe fai, ko ʻeku ngāue ʻoku fai. Ka poʻuli, ʻoku ou tukupā. ʻIkai ke u mohe. ʻOku ou ʻā tuʻo tolu he pō kotoa pē. Takai he ngaahi loki hoku fanga mokopuna. Lotu tahataha maʻanautolu. ʻAve ki he ʻEiki. Koeʻuhi, ʻoua naʻa nau mole. Ko hoku fatongia ʻoku fakamoʻui ai au ʻe he ʻEiki. Ke hūfia. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa tō ki mala hoku hako ʻamui. Kae ongo ki he ʻEiki ʻa e toʻe mo e tangi ʻoku ou fai. ʻI he pō ʻe taha, ʻoku ou mohe. Taimi ʻoku ou ofo hake ai, ʻoku ou lolotonga lau e foʻi veesi ko eni. 7 e ngaahi Saame, pea ko e veesi 9. Pehē ʻa e veesi: Fakangatangata ʻa e kovi ʻa e kau faikovi, kae fokotuʻumau ʻa e māʻoniʻoni. He ko ia ʻoku sivi ʻa e ngaahi loto mo e ngaahi kofuua, ko e ʻOtua faitotonu ia. ʻOsi pē ʻeku lau, ʻoku ou toe hoko atu ʻeku mohe. ʻOku ou toe ʻā hake, ofo hake. ʻOku ou toe lau pē foʻi veesi. Ne u fuʻu vaivai ʻaupito pē, pea u toe tokoto mohe. ʻOku ou toe ofo hake, ʻoku ou lolotonga lau pē foʻi veesi. Fakangatangata ʻa e kovi ʻa e kau faikovi, kae fokotuʻumau ʻa e māʻoniʻoni. He ko ia ʻoku sivi ʻa e ngaahi loto mo e ngaahi kofuua, ko e ʻOtua faitotonu ia. Ko e lotu eni ʻa Tēvita, koeʻuhi ko hono ngaahi fili. Kiate au, ʻa u ofo hake ko e tangi lahi ʻaʻaku. Mou tala ki he ʻEiki, ko e hā ha kovi, ko u hakule ʻeku moʻui ki ʻolunga. Hā ha kovi ʻoku kei toe, taʻaki ke ʻosi. Fēfē fānau, fēfē hako. Ko ʻeku ngāue ʻEiki ke fakangata. Ka ko koe te ke lava ke fakangata. ʻI he veesi fakaʻosi ʻo e vahe ko eni, ʻa ia ʻoku pehē, veesi 17: ʻE, ke u fakafetaʻi kia Sihova, ke hoa mo ʻene faitotonu, kau hiva fakamālō ki he huafa ʻo e ʻEiki Taupotu. Ko e pō ia ko eni. Ko ʻeku ngāue pē ʻoku fai ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi, ko ʻene ʻikai ke ne tuku mai ha faingataʻa pe ko ha mate ki hoku fāmili, ki he siasi ʻi Vavaʻu. Ka ne fakalaka mai e moʻui ki he taʻu foʻou ko eni. Pea ko ʻetau ngāue pē ʻoku fai ko e fakafetaʻi, ko e fakamālō ki he huafa ʻo e ʻOtua, ka ko e ʻEiki Taupotu. Ko ia ʻoku māʻolunga, ko ia ʻa e mālohinga, ko ia ʻa e langilangi, ko ia ʻa e ikuna mo e aoniu. Siasi, ko ʻetau ngāue pē ia ʻoku fai. Ko e tukupā kakato ki hotau ui ʻoku fai ʻe he ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē hotau ui takitaha, kuo tuʻutuʻuni ʻe he ʻEiki maʻatautolu. Pea ko ʻetau talangofua kakato ki ai, ko e fai ke aʻu ki he ikuʻanga. ʻĒmeni. Mālō, mālō kia ʻAna ʻUliafa, lea mālie kuo tau fanongo ki ai. Lea hono hoko, mo pasipasi mau talita. Mele Manoa Mahangako. Ko e kole ke u ka hūfanga pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi aofaki. Hūfanga atu ai pē ki he ngaahi fakatapu kuo ʻosi fai ʻi muʻa, pea ʻoku ou tuʻu pea mo e loto fiefia, mo e loto houngaʻia ʻi he ʻofa lahi ʻa e ʻEiki, ʻoku ne kei ʻomi maʻaku ʻo malava ai ʻa e pō ko eni. Ko e kaveinga ʻoku ou toʻo ke leaʻaki ʻi he pō ko eni, ʻoku mahuʻinga ke tau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi. ʻO pipiki atu ki ai, mo tau tui pīkitai kiate ia. Kaveinga, ʻoku mahuʻinga ke tau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi, pea tui pīkitai kiate ia. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he fakatapu. Fakafetaʻi lahi atu ʻi he ko e ʻEiki pē mo ʻene kelesi ʻoku ou maʻu ai ʻa e fatongia ni. Talu ʻeku maʻu ʻa e fekau ko eni ke u kau ʻi he Pōlea, pea u ʻeke ange ki hoku foha, ko e hā ha kaveinga ʻoku ʻikai ke mau lea ai. Pea makatuʻunga he ʻikai ke ʻi ai ha kaveinga, pea u lotu pē ki he ʻEiki, pe ko e hā nai e meʻa te u lea ʻaki. Kāinga, ʻeku nofo ko ē ʻi ʻapi, ʻikai ke u loko, ko e faʻahinga ʻea eni ia ʻoku fepaki ia, kovi ʻaupito ki he mānava. ʻO ne lave ai ki heʻene pehē, ka ʻikai kau ʻa Sīsū ʻi haʻatau meʻa, he ʻikai ke ʻi ai ha ikuna mo ha fiefia. Pea u pehē ʻi hoku loto, ʻēmeni. Ko hoku kaveinga ia ʻi he pō ko eni. ʻOku ou ʻomi ke fai atu ha vahevahe. He ʻikai te u ako Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ko hoku malaʻe ia. Naʻa ku ʻevangeliō takai pē au ʻi tuʻa. Naʻa mau ʻi Lavengamālie ni, naʻa ku ngofua pē au ke u fai ʻa e ʻevangeliō ʻi tuʻa. Ko au tokotaha pē homau taimi, naʻa ku nofo heni kau ngāue pē ki. Ka neongo ia, ʻoku fiefia lahi ʻi he pō ko eni mo e faingamālie ke fai haʻaku kiʻi manatu melie pē. ʻOku ou ʻilo ke fetokoniʻaki pea mo e anga ʻetau tuʻu ʻi he fononga ʻoku tau fai. ʻOku ou fanongo ʻi he fakamatala ʻa e kau fefine ko e kaungā lea ʻi he pō ko eni, pea mahino ai kiate au ʻa e ngaahi victories ʻoku nau fonongaʻia mai ai. Ka ko ʻeku kaveinga, ke tau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi. ʻO ʻikai ngata pē ʻi ai, tau pīkitai, ʻo ʻuhinga ʻe ʻi ai ngaahi blocks, pe ngaahi stump, ngaahi faingataʻa te tau fetaulaki mo ia, pea kuo pau ke tau teuteu. Kapau he ʻikai ke ʻi ai ʻa Sīsū ke ne fai ʻa e tokoni kiate kitautolu, he ʻikai te tau lava tautolu ke tau paasi mei he ngaahi foʻi faingataʻa kuo ʻosi hanga mai ʻi muʻa. Ko e ʻuhinga ia ʻeku toe fakahoko atu ʻa ʻeku lea ʻo pehē, ke tau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he taimi tatau, tau tui pīkitai ki ai. There's gonna be a battle. ʻOku ʻi ai e tau, taimi ʻoku tau fili ai ke tau kau mo Sīsū Kalaisi, ʻe ʻi ai e tau te tau fetaulaki mo ia. Pea ko ia ʻoku ou tokanga ki ai ʻi he pō ko eni, ke tau mateuteu ki ai. Ko hoku hingoa, ʻoku ou tui ko e tokolahi ʻo moutolu ko e motuʻa ni. Ko hoku hingoa, mou kātaki, ʻoku ʻikai ko hoku hingoa ko Mele Mānoa. Ko hoku hingoa ko Mele Moala. ʻOku ʻilo ʻi he felemea kotoa, ko hoku hingoa ko Mele Moala. Mele Moala Funaki Likiliki, pea toki māhanga kimui. Naʻa ku takai fala ki he fakaʻosi māhanga. Pea ʻoku ou faʻa ʻita ʻaupito he faʻa ui pehē ʻi hoku hingoa. ʻOku ʻikai ko hoku hingoa ia. Ko hoku hingoa ko Mele Moala. Mele Moala, ʻo toki haʻu mo e fakaiku. Ka neongo ia, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ʻeku toe tuʻu ʻi he pō ko eni. Ko ʻeku tangataʻeiki mei Felemea. Felemea, Kotu, Pangai, Tongoleleka. Ko ʻeku fineʻeiki mei Tungua, Tongoleleka. Pea ko e tuʻu pō ko eni, ko e fiefia lahi ʻaʻaku, he ko e tau naʻe fai, pea toki aʻu ai ki he ʻaho ko eni. Ko ia kau Kalisitiane, Ko e tuʻu ʻoku fai, ka ne taʻeʻoua e tokoni ʻa e ʻEiki. Fononga ʻoku fai, fele ʻa e ngaahi faingataʻa. Fele ʻa e ngaahi ikuna, up and down ʻa e moʻui. Tuʻo fiha hono pāʻi au, kinisi au ʻe he ʻEiki. Sai e kalasi ko eni nau lotu pē nautolu, nau fiemālie. Ka ko au, there was a war. Ko ʻeku ongoʻi ia, ko e Kalisitiane, it's a war between the evil. Pau ke haʻu ia. Kau ʻeke atu, kapau ʻoku ʻikai ha war ia, I don't think you are a Christian. Ko e tau ia ʻoku tau ʻi ai. Tuʻo tolu hono kinisi au ʻe he ʻEiki. Ko e mālō pē ʻeku moʻui. Lea mai e fānau, tuku ā, tuku ā ē mo ē. Ko e talaange ʻikai. ʻOku teʻeki ai ke u dementia. Heʻikai te u nofo pē ʻo sio holisi. Te u kei ngāue pē up to the last minute. Kaungā Kalisitiane, ko e 70 tupu, ʻoku kei lele pē ʻeku project mo e pangikē fakalakalaka. Ko u ʻalu au ki ʻAositelēlia, kae lele pē ia. ʻOku tokoni lahi ʻa e ʻEiki, he ʻoku lahi ʻa e ngaahi fanga kiʻi block ʻi he moʻui. Fanga kiʻi faingataʻa ai. ʻOku lahi lohiakiʻi au, lahi hono kākāʻi au. Taimi ʻe niʻihi lahi ʻeku fakaʻatamai ʻi he ngaahi meʻa. Efiafi ʻe taha, talaange ho foha lahi, ʻoku ou lolotonga talanoa pē mo e foha siʻisiʻi. Ma lolotonga fehangahangai pē. Pea ne ʻeke ange ʻe ia, sio atu ange kia Mami ʻoku puke. Talaange ʻeku tamasiʻi, ʻikai, ʻoku ʻikai ke puke ʻa Mami. No, she is sick. Pau, talaange, tā ko ē ʻoku ʻikai ke fiemālie motuʻa lahi, ʻo tā ki he finemotuʻa, vakaiʻi ʻa Mami ʻoku puke, ka ko e moʻoni ia. I was out. ʻOku ʻikai ʻilo ia ʻe au. I was out from Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, ʻaho Sāpate. Tauange ʻe e toketā ʻi ʻAositelēlia, ʻe ʻave koe ki he feituʻu ko e rehab. Feituʻu ia ʻoku ʻave ki ai e kau kalasi ko ē ʻoku mole ko ē ʻenau fakakaukau. ʻO ange nautolu ia, ʻoku ou sit mai ai, ʻo malimali mai, hangē pē ia ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko. Ko e sio ʻoku hū hake neesi, tau ʻalu ia, hū hake hē, hū hake hē. ʻE tatu, ko hai moutolu? Tamai, ko koe naʻa ke pehēʻi au, pea ke pehē, pea ke pāʻi au. Did I? Ko e sio ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au. Ka ko ai ke fiemaʻu ke ke ʻalu ki hē. Ko e talaange, I'm not, I'm all right. ʻOku ʻikai ha meʻa hoko, ʻikai kehe ʻe kaungā Kalisitiane. Ko au pē naʻa ku ʻiloʻi. Lau mai e fānau. Ko au pē ia ʻoku ou ʻiloʻi. Ko e kinisi pē au ʻe he ʻEiki. Tau fononga ʻi he moʻui, manatuʻi. Teuteu, he ʻoku ʻi ai e block, ke tau kaka ai ki ʻolunga. Tau kaka ko ia ki ʻolunga. Pea ʻalu ai pē taimi mo e ngangana pea tau toki ongoʻi ʻoku ifo ʻa e moʻui. Ko e moʻui ia ʻa e kiʻi finemotuʻa ni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa te u pōlepole ai, hangē ko ia ko e ʻEfesō vahe 2 veesi 8, ʻoku ou tokanga ʻaupito pē, ke ʻi ai ha meʻa ke u pōlepole, ʻikai, taʻofi ʻe he ʻOtua e pōlepole. Ko e ngaahi ikuna kotoa pē ʻoku ou lave monūʻia ai mo e kiʻi fānau ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e ʻofa pē mo e kelesi ʻa e ʻAfiona. Mau foki mai ki ʻapi, ki hotau ʻapi, nau ʻi heni, fakataha ʻoku ou fiefia ʻaupito he taimi naʻa nau ʻi heni ai mo e hoa. Mau ō atu, naʻe ʻi heni ai ʻa e toketā ko ena ʻi Melipoane, fai e feohi mo ia, pea ʻikai ngata ai, Pōʻulivaki, pea mo Luvenika, mau fetaulaki he taimi ko ē naʻa na kei finemui mo talavou ai, Patelisi Mapapālangi mo hono hoa mo Kalo, mo e tokolahi, fakafiefia ʻa e ngāue liliu moʻui ʻa e ʻEiki. Fakataimi lahi ʻeku ʻalu ange tangataʻeiki ʻo fai ʻene ngaahi lea ʻi ʻAositelēlia mo ʻene ako Tohi Tapu. Kau ofoofo he liliu tangata ʻa e ʻEiki. Ko ia kaungā Kalisitiane ʻeku fiefia lahi he ʻeku maʻu ha monūʻia. ʻOsi talamai pē fānau, Mum, vakai naʻa ke ʻalu ʻo lele ia mautolu. But ka te fēfē, ko e meʻa ia ʻoku tupu ai ʻetau moʻui hono akoʻi kitautolu he kamataʻanga. Ko e tali ʻo e meʻa ʻo e ʻaho. Whatever comes, good or bad. Kapau ke tali mo Sīsū ko ē ʻoku te tali. ʻO piki maʻu ki ai. ʻO ʻikai ke hoko mai pē ʻa e fuʻu kape ki he fānau. Pea fuʻu kape ha lau mai ha finemotuʻa kiate kiʻi tama. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau maʻu ʻa Sīsū. Fononga kuo fai naʻe ʻohovale pē ia ʻoku tā mai ʻeku kiʻi finemotuʻa ʻaʻaku ʻiate au. Mami, ko au eni kuo u ʻosi mali au. What? Kuo ʻosi mali au mo. Ko e hā, tā ko ē kuo ʻosi maʻu ʻe siana ia mo hono fāmili. Ko ia pē eni ʻoku ʻalu atu mo e meʻa kuo ʻosi teu nautolu, tā ko ē kuo ʻosi teu nautolu ia without telling mom. Ko e foʻi tali pē naʻe pehē atu. Fai vave foki mai. ʻOku ʻikai ʻatā ha meʻa mei he ʻEiki. ʻOku ou tui e ngaahi fononga ko eni ʻoku tau fai, mahuʻinga ke tau maʻu ʻa Sīsū. Lahi e ngaahi meʻa ai pea ʻoku ou fiefia au, kapau te u nofo ʻo fakamatala ki he ngaahi liliu moʻui mo e tokoni ʻa e ʻEiki ki he finemotuʻa ni, ʻe ʻosi e pō ni ia. I'm so overjoyed ke u toe foki mai ki Lavengamālie ʻa e feituʻu naʻe tanu pō pau ai naʻa ku Siasi Tonga houʻeiki, tupu hake pē he mātuʻa lotu naʻe fokotuʻu he tangataʻeiki ʻa e lotu Siasi Tonga houʻeiki ʻi Tongoleleka, Haʻapai. Kei lele ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, pea naʻa ku Tonga houʻeiki pē. Naʻa ku tali pē ʻa Sīsū ʻi heʻeku kei Tonga houʻeiki. Ka naʻe fai hoku fakakakato ʻi he ano koula. ʻI ai e ngaahi meʻa lahi ʻoku liliu, kaungā Kalisitiane. Kapau te mou toki lau ʻeku fakamatala, he naʻe fakaʻeke au e vili heʻetau tohi ko eni Fakamanatu Lavengamālie vahe 45, ko e konga lahi ai ʻeku moʻui. Ko e fakamatala pē, houngaʻia pē ʻi he ʻofa lahi ʻa e ʻEiki. ʻO hangē ko ia ʻoku ne ʻomai ʻia Sione vahe 3 veesi 16. Palōmesi ko ia, ke tau tui mo tau falala ki hotau ʻEiki. ʻO pehē mai ia ʻoku ʻikai ko e tui pē, ʻoku ʻi ai e foʻi lea ko e pikitai. Ko e ʻuhinga ʻeku pikitai, ʻo pita, there is something that can come through in life. ʻOku ʻikai ko e maʻu pē ʻa Sīsū Kalaisi pea ngata ai. Pau ke fakahaaʻi heʻetau moʻui ʻa e foʻi meʻa ko ē ʻoku ʻi loto. ʻAki ʻa e hā? Tau moʻui, tau lea ʻoku ʻoʻou. Fānau Potungāue Talavou. Te ke maʻu ho hoa fakaʻofoʻofa. ʻOsi fakaʻofoʻofa, tali pē ʻa Sīsū, you'll be so beautiful as anything. That's how I want my husband. Naʻe ko au ia, naʻe kovi ʻaupito ia. Ka ko e ʻuhinga pē ko Sīsū. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi blocks ia he nofo he vahaʻa taimi e mali. Ka ne taʻeʻoua ʻa e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi. ʻI he taimi tatau, fakamanatu maʻu pē ʻa e ʻEiki. ʻO ne tala mai ka tau tali ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui, pea tau pikitai ʻo ʻuhinga, teuteu ki he tau ka fai. Tau pikitai ko ia, te tau hao ai mei he ʻauha, ka tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Pea ʻikai ngata ai, ʻe liliu ʻetau moʻui from being a bad person to a better person. Liliu ʻetau moʻui, pea tau maʻu ai foki mo hotau ʻEiki Huhuʻi, ko e maʻu e moʻui taʻengata. Tuʻa ʻEiki ʻofa atu. Pasipasi mai, mālō, ke tau tuku atu ki loto, ki he hiva ko ena, teʻeki ke nau hiva. Nau hiva. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku fakamalumalu ʻetau fili. Fakafetaʻi kuo tuku fonua ki langi. Lavengamālie ʻa e tō kae kolomoʻui ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he faʻē fakalaumālie, tō kae kolo, taʻahine ko ʻEmeline Tatafu. Kae pehē ki he ngaahi hoa, faifekau pule, sekelitali, mo kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai mei tuʻapuleʻanga, he taʻu fakahisitōlia ʻo e taʻu ko eni 45 ʻo e Siasi. Ko ʻeku kaveinga lea, sai ke tau ʻilo. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻilo ia he toʻutupu ko eni 26, meʻa ko ē naʻe fai ko ē he 25. Pea ʻoku toʻo ia pea mei he folofola ʻi he ʻipiseli ʻa Paula ki Kolinitō, 2 e vahe. Tō kae kolo, ko Paula eni ki lavengamālie, ʻoku ʻikai ke u toe tuʻutuʻuni mo ha meʻa ke u ʻilo ki ai, ʻetau ngaahi feohi, ko Sīsū pē, naʻa mo ia, ko hono kalusefai pē. Ko Sīsū ko ē ʻoku tau fononga mo ia, ko Sīsū kalusefai. Fānau, ʻoku ʻi ai e fakatokanga heni ʻa e ʻEiki, he tuʻu ʻoku tau fai, mo e talavou, mo e finemoʻui, ko e manatu, ko homau taimi, ko e taimi naʻe leʻohi pē mātuʻa. Naʻe ʻikai, naʻa mau maʻu e fakaʻapaʻapa, naʻa mau maʻu e talangofua. Naʻe ʻikai ke lava ke ʻalunoa ha taʻahine, kuo pau ke muimui ai pē hono tauhi. Pea ka haʻu ha kiʻi tamasiʻi ʻo ʻeva ke ō ki ha feituʻu, heʻikai ke te ʻalu, kuo pau pē ke fai fononga. Ka koeʻuhi ko ʻeku kiʻi talanoa pē he kuonga ko eni. ʻOku kehe ʻeni taimi, kehe ʻeni kuonga. Kae fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e ngaahi fakatokanga he folofola, talavou, finemui, pea mai he Saame 119:9. Ko e maʻaanga talavou, ko e tauhi e folofola ʻa e tohi matolu fakaʻofoʻofa ko ē. Pea fufū ʻa e folofola hotau loto, ke ʻoua te tau fai angahala. Ko e meʻa ē te ne fufū ʻi hotau loto, ke ʻoua te tau fai angahala, ke ʻoua te tau taʻetokaʻi ʻa e mātuʻa mo e kau faifekau, kae kehe. Fakamolemole kae foki e meʻa heʻeku kaveinga, sai ke tau ʻilo. Teʻeki ai ha meʻa pehē. Mau haʻu ko ē ki hē ko ē ke mau tangutu ko ē, toko fitu foki, toko valu ʻemau kau, ko e toko taha pē ko e tangata, hala tangata, mou meʻa mai, kau toulekeleka kotoa. Tau kiʻi talanoa ki hē. ʻO vale pē kuo haʻu e kiʻi tamasiʻi talavou. ʻO ne haʻu ʻo vahe mai homau ngaahi holoholo, aʻu ki he faifekau pule, aʻu ki he sea, aʻu kia mautolu kotoa. ʻIkai ngata he vahe ʻa e holoholo, ka ne toe fakanamuleleiʻi kaloni, fana kimautolu, toe ʻomai meʻa milimili. Ka pehē, ʻEiki, ko e hā e meʻa ko eni kuo hoko ko eni he 2026? Kae kehe, ʻoku ou fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ke sai pē ke tau ʻilo. Ka koeʻuhi, fakamolemole atu pē he talanoa ko eni, koeʻuhi naʻa ku haʻu, naʻe fakatokanga mai fānau, ei, ʻoku faʻa taʻofi koe hoʻo talanoa lōloa. Ko u pehē atu, heʻikai te u fai ko hoʻomou lau, heʻikai te u fai ko ʻeku lau, te u fakaongo. Ko e folofola naʻe ʻomai ʻia Sione 14:26. Pehē foki ko e taukapo, ko e tokotaha faiako ia he meʻa kotoa pē, meʻa kotoa pē. ʻIkai ngata heʻene faiako, ka ne hanga toe fai e meʻa ko e fakamanatu, meʻa kotoa pē, pea ko ia ʻoku lea. Pea pehē ʻe Laumālie, hāʻele mo mai muʻa fai e lea. He koeʻuhi ʻoku ʻosi tala he folofola ʻe ʻEfesō, ʻilonga ha lea ʻoku ʻikai siaʻa, ʻoku tapu ia, ʻoua te mou faʻa ō lea taʻesiaʻa. Mou holoki e ngaahi kaungā fononga. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa pea ke lea ke tokoni. He tupu e tui he fanongo, fai e fanongo, koeʻuhi pē ko e fuʻu tohi matolo. Ko e meʻa ē ʻoku mau kei mānava ʻo aʻu mai ki he efiafi ko eni. Ke tau fesiofaki mo kimoutolu. Pea fakamolemole pē he tuʻunga ko eni. Koeʻuhi ko e ʻikai ke u fakaongo ki heʻeku fānau, ʻoku fakaongo ki he laumālie. Hangē pē ko Pita mo Sione. Taʻofi, ʻoua te lea ʻaki e huafa ko ena. Talaange ʻe Pita, ko e hā e meʻa ʻe fai? ʻE fai hoʻomou lau, pe ʻe fai ki he finangalo ʻo e ʻEiki? Tōkaikolo, ko e kuonga eni ʻa e fai finangalo ʻo e ʻEiki. Kae kehe ʻoku sai ke tau ʻilo. Ko ʻeku talanoa ki he ʻevangeliō lahi taha ʻo e 2026, 25 ki he 26. Koeʻuhi ko e lau veesi lauloto. Fakamolemole, ʻikai ke u faʻa lava ha meʻa. Ka ʻoku ou fakaongo, ʻoku ou lele ki he Palesiteni. ʻOku ou lele ki he faifekau pule. Koeʻuhi ko e ʻevangeliō ʻa e tōkaikolo. Koeʻuhi ko e fuofua maʻu ʻa e 10,000, maʻu ia mei Tofoa. Ko e fineʻeiki eni he pongipongi mo e efiafi. ʻIkai ke ʻasi ange ʻa tīkoni, ʻikai ke ʻasi ange ʻa faifekau, ʻoku ʻikai ke u pehē au, ʻikai. Ka ko e meʻa kuo ui kita ʻe he ʻEiki ki ai, pea te fai, talangofua ki ai. Pe ʻe fēfē hono ngaohi kita mei ai, ʻo aʻu ai pē ki he tunameni ʻo e taʻu ko eni. ʻIloʻi pē Vaitā. ʻO haʻu pē ʻo talaange ki he Palesiteni, Palesiteni mo e faifekau pule. Kuo ʻosi maʻu kotoa au fuʻu Saame, Saame ʻe 12. Pea mo e fakapapau ʻe nima. Ka ʻoku ou ʻalu ʻo lau ʻi Tofoa. Ka ko e mou meʻa pē ʻoku ou faʻa ʻalu ʻo tangutu he pule ko ē ʻo e ʻakapulu ko ē ʻa Tongatapu ni, pea tokoni kia Vaitā. Talamai pule haʻu ko e tangutu hē, ko koe te ke sivi e lau veesi lauloto. Pea fai atu e lau ko eni, talamai he pule, maʻu ʻe Lavenga, Lavenga Tofoa. Fai atu pē. Kuo fai pē meʻa ia, kuo hū mai foki ko ē ka nau tala pē kia Vaitā, Vaitā, lau kotoa, kotoa ʻoua tuku ia ke toki fakaʻosi, ʻai pē he kamata ʻū fakapapau mo e ʻū Saame ko ē ʻe 12. Kae kehe, ʻohovale pē fakaʻosi atu e meʻa, kuo ʻeke mai he pule ʻeni ko ē ʻa Toloa. Ei, naʻa mau lāunga kia moutolu. Naʻe maʻu pē ʻe Toloa ka mou ʻai moutolu ki Haʻasini. ʻO talaange fakamolemole. Ko au ia naʻe fai ki he loto ʻo e kakai ko fē meʻa naʻa nau fakaʻofoʻofa ai pea naʻa nau kātaki pē heʻeku foki ki ai. Ka koeʻuhi ko e fuʻu ʻevangeliō lahi. Naʻa mou meʻa pē ki ai. Mamata pē ki ai. Pea ta, ko e, talamai ko e ola ko moutolu ʻe Toloa. ʻAi kehe, ua Hihifo. Ko Lavenga mālie naʻa ku talaange, mou lele mo tohi veesi lauloto ʻe pau ange ia. Ko mou lele mo tolo ʻe taʻemahino ia te mou volu, te mou. Kae kehe ko ʻeku anga veesi ʻeku talanoa ka ʻoku ou fiefia. Pea ko e meʻa pē ia ʻoku ou hanga ʻo talaange ki he kōmiti. Naʻe tonu ke fua maʻu foki ʻe he kōmiti ʻa e ʻū Saame. Pea toki tala ki he ngaahi. Kae kehe ʻoku ʻikai ko haʻaku sio kovi ʻaku ia ki he meʻa, ki he kau kōmiti. Tangata ko Makataliuku, pehē kia Sokai. Ka ko e tuʻu atu ko eni ko hoku hingoa foki, ko Mele ʻIneti ʻElina Flem. Tohi taʻu. Pea ko e tohi taʻu ko ia, ʻoku ʻikai pē ke, ʻoku ou faʻa hanga pē ko e lau ko ē ʻa Mele Manoa. ʻOku ou faʻa ʻita kuo ʻosi tala ʻe au ki heʻemau sekelitali mo ʻemau meʻa. Ko e faʻa ui au ko ʻElina, ui au ko Mele, kau tala atu hono ʻuhinga. Koeʻuhi ko e kiʻi fāmili ko ē ʻi Pētani. ʻOku ʻi ai pē hoku tokoua, ko Maʻata. Lahi ia, pea u siʻi au ko Mele au. Pea ngei, hā naʻe ui pē au. Pea tala mai leva ʻe heʻeku faʻē. Ui ki he kiʻi fāmili. ʻŌ, pea ne fakamatala mai. Ko Maʻata naʻe fai fakaafe ʻa Sīsū. Ko e ngaahi meʻa ʻoku femoʻuekina he ngaahi ʻaho ni. ʻA e tali ko ē houʻeiki, fekamaaki pē ngaahi meʻa. Pea hāʻele mai Sīsū, ko Mele naʻe faite, ke talitali ʻa Sīsū. Fakaafe. Maʻata eni. Sīsū, tā ko hoku tehina ke tokoni mai, ke teuteu e meʻa ko eni. Ka ko e foʻi folofola ko ē ʻa Sīsū: ʻE Maʻata, ʻe Maʻata, ʻoku ke fuʻu fekauʻaki. ʻOku fili ʻe Mele ʻa e lelei taha, heʻikai toʻo mei ai. Fakamolemole ʻeku talanoa ko e manatu mei. Hangē pē ko e lau ʻa e kau fefine. Ko ʻeku faʻē, ka ma ʻalu ki ʻuta, ko e lau e folofola. Kapau ʻoku mohe poʻuli, tuʻu, tuʻu, tuʻu e mohe. Fai lau e veesi lauloto. ʻOku ʻikai ke pehē ko e manatu melie eni ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku tala ko ē ʻe he folofola. ʻAtu ako. Palōvepi 22:6, ʻatu ako ki he fānau, taau mo honau ʻalunga. He pea ka nau ʻalu ʻo motuʻa, ʻo hangē ko mautolu. ʻIkai ke tau hiki. ʻIkai ke tau toe hiki tautolu mei he moʻoni ko ia kuo uho pea kanoloto pea moʻoni ʻi heʻetau moʻui. ʻIkai ke he. Pea naʻe ko e ka ko talanoa ko eni. Ko e hā ʻoku tau sai ke tau ʻilo. Ka ko e pē ke ʻilo he toʻutupu ʻa e foʻi lelei mo e uho ʻo e manako he moʻoni. Pea naʻe meʻa mai e palesiteni, tangata ʻoku ou fai manatu melie ki ai ko Liufau Pailesa Ulala. Talamai ia, fineʻeiki, toko 16 e fānau. Ko au siʻisiʻi taha, ko au pē eni ʻoku ou kei mānava. Pehē mai e palesiteni, fineʻeiki, ko koe te ke monūʻia, te ke maʻu ʻe koe moʻui fuoloa he fāmili. Kae fakamolemole pē siasi, ko e fakalotolahi pē eni ia ke tau ʻilo e meʻa ko ē ʻoku totonu ko ē ke tau fai. Koeʻuhi ko e hā? Ko e tala ko ē ʻa Palōvepi 23, 22, 26. Talamai, foha, naʻe ʻikai ke mei foha ka ko e tamai. Pea naʻe ʻikai te ke mei faʻē, kau finemui, ka ko e faʻē. Fakatau mai e moʻonia. Pea ʻoua ʻe toe fakatau atu. Fakatau mai akonaki, fakatau mai poto. Pea ko e foʻi moʻoni ko ia, ko e moʻonia ʻoku tala ko ē Luke 2:52. Lalaka atu e tamasiʻi ko Sīsū he poto, mo e lahi ʻo hono sino, ʻofeina he ʻOtua mo e tangata. Ko e meʻa ke fakatau. Talamai ʻo toe tuku atu. Akonaki. Talamai ia ʻi he tohi Palōvepi, ʻatu ako ki he tamasiʻi, taau mo e ʻalunga, ka motuʻa ʻikai te ne, ko e ʻilo. ʻA eni pē ʻa ʻeku veesi, sai ke tau ʻilo. Ko e tuʻutuʻuni ia he 26, ki he tōkaikolo moʻui ʻa Kalaisi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa koviʻia ai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Hiki. Hiki e ʻofa ia. Hiki e vela māfana ia. Hangē ko e tai, ko mautolu kau fineʻeiki, ʻikai ke toe ʻi ai haʻamau meʻa mautolu ʻe fai. Ko e lotu pē, ko e lau folofola pē. Ko e ngaahi meʻa ia ʻi he tuʻu ʻoku fai ko ē pea moʻoni ʻAisea 62, veesi 6. Selusalema, kuo u hanga ʻo konaʻi kimoutolu ke mou heka he funga ʻā. Fanongo, ʻo fai fakamanatu meʻa kia Sihova, pea ʻoua tuku ke ne mālōlō, kae ʻoua kuo mou fai mai tāpuaki, ʻikai ke mou ʻilo he ola. Ko hoku hingoa ko ē ʻoku ou ui ʻaki ko e matāpule naʻe fakanofo ko ē ʻe Liufau ʻi he tōkaikolo. Ko Toutai-ola he lotu. Mou meʻa ki ai, ʻoku mou fakamoʻoni. Ola e meʻa kotoa. Ola e taʻu 45. Ola e ʻū hufi fale. Ola ʻetau sipoti. Pea ʻosi ange ko ē ʻetau ʻakapulu kuo haʻu e fakafofonga fika ʻuluaki, Tēvita, ʻo ne pehē mai, ʻElina, talaange ko eni ʻe hoko atu ʻemau tautau toko fitu. Pea ʻio, fai. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻeku talatala ki he kau faifekau ʻo fai e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻO fai e fakakosipeli, Sione. ʻOku laka ange ʻete ʻalu kosipeli ko ē pē mai ʻa meʻa. Ko e ʻalu ko ē ʻave paʻanga ki he fuʻu kau inu, mo e fuʻu kau ʻaisi, sai pē ia, sai pē ia. Meʻa pē ia, ko e meʻa ʻe naʻe ʻalu ʻa Sīsū ki ai. Ke kounaʻi kinautolu, ke nau manako ki he moʻoni. Pe ʻoku nau fai ki ai, pe taʻefai ki ai. Kiʻi lōloa ʻeku kiʻi fakamatala. Ka koeʻuhi ko e sai ke tau ʻilo, ka ʻikai pē ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe fai ha ʻilo ki ai, ko ʻetau ʻilo pē ki he fuʻu lao, ʻa ia naʻe hiva mai ʻaki e Saame 19. Ko e lao ʻa Sihova haohaoa. He ʻoku laolao ʻi he kuonga ko eni he talavou. Ko e tuʻu mo e tangutu mo e ʻalu mo e lele mo e hā, kuo pau ke lao ia. Ka ko e lao ko ē ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa, fiefia, melino, anga mokomoko, anga ʻofa, angatonu, anga kātaki, anga falala, no. Teʻeki ai ha lao ʻi ha taha ʻi māmani ko eni te ne ala ke taʻofi. Kātaki ʻoku lahi e meʻa ia ke fai ha manatu ka ʻoku ʻai pē meʻa taha. Hangē pē ko e lea, kuo pau ke tau puli. Puli ki mui, mataʻitohi mo e hā, puli moutolu ki mui. Mou sio pē ki he kau ako ko ē ʻa Sīsū, ʻikai ke kumi ha mataʻitohi, ʻikai ke kumi ha toketā. ʻAlu ia ki he kau toutai. Tuku ā toutai kā, toutai māmani, ʻomai toutai laumālie, ke ʻave ki hēvani. Motuʻu e taʻu. Kaungātāmaki, kaungāʻoe. Kole muʻa ki he ʻEiki taʻu ke ne kouna mai ha kaungāʻoe ke ō ʻo fai toutai ke ʻave ki hēvani. Ko e fatongia naʻe lea pē ki ai e Palesiteni. Fakaʻofoʻofa e fuʻu fale ia, lahi. Toto atu. Ka ʻe lava ke haʻu, Sani, ko e toutai eni mahuʻinga ʻa e ʻevangeliō ko eni. Ko e fuʻu ʻakapulu ia, kuo aʻu ia ki māmani. ʻA hono fakamatala mo e sio mai, mo e pehē mai he faifekau Toloa. Tō atu pē moutolu ia, pea tuʻu ʻikai, ko e faʻa tō atu. Ko e tō atu, ko e tali ʻa Sīsū. Ko e tali ʻa Sīsū, pea ʻeiki ʻa Sīsū, pea pule ʻa Sīsū, kapau he ʻikai pule ʻa Sīsū ia, ko e lau fānoa, ko e fakaongosia moʻoni Saame 107, ka ʻikai langa ʻe Sihova e fale, ongosia kau langa kulanoa pē, ka ʻikai leʻohi ʻe Sihova e kolo, ʻātunga pē tangata leʻo kulanoa, ʻā hengihengi moetuʻa ʻikai ʻe maʻu ongosia. Foaki tatau pē ki hono ʻofaʻanga. Kae mohe pē ia, fanongo, ko e mohe taimi ko ē mate, ʻe toe ʻi ai ha taha ʻe ala kia kita, ʻosi ʻela pē kita, mohe ia ko e ʻEiki, pea ko e fakaʻamu, koeʻuhi ke hā. Tapu mo koe Sea, ē? Koeʻuhi ke tohi hotau hingoa ʻi hēvani, ko e meʻa ko ē ʻai ko e matapā hēvani. Ka tau fakamoʻoni ʻa faifai ange ko e ʻEiki. ʻOku ke sio ange he meʻa, ʻe ʻāngelo pe ʻoku tohi hena hingoa ki finemotuʻa ko ena ko Mele, Lauvesi, Lauloto. No. So, ko e fakaʻofa toho, ʻalu ki he afi. ʻOku ʻi ai e moʻui, ʻoku ʻi ai e mate. Ka ko e moʻui ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi atu e huafa ʻEiki, hoʻomou lava mai mo e paʻanga mamafa mo homou ngaahi feituʻu, mo mou toe haʻu mo fai e ngaahi fuʻu meʻa fakaʻofoʻofa hotau fonua. Pea ko ia ʻoku ou fakamolemole atu ha lea ʻoku kiʻi tōtuʻa, ka ʻoku fuʻu māfana pē, taʻofi, fakataʻofi pē au he ʻemasi. ʻOua te ke faʻa lea, pea ei, ke tuku ʻeku lea, te u fai ko hoʻo lau pe ko fai ko ē. Pea ʻave pē he folofola, pea ko e meʻa ia ʻoku ola ai ʻa hoʻomou lotu, mo hoʻomou ngāue, mo e fuʻu taʻu fakahisitōlia ko eni, ʻofa lahi atu e huafa ʻEiki. Mālō, te fai ki hiva. Ka toki fai mai ē, ka ko e fuʻu fehuʻi pe ko e hā ʻoku fakaholoholoʻi ai kimautolu mo Linikaloni. Naʻa ko e teuteu ia ʻo vave haʻamau mālōlō, pe ko e hoko mai punakaki pea mau ʻalu. Ka fata ki hiva. Ko e tuku pē ke muimui kia Sīsū. Tau pasipasi ʻo talitali ʻa e lea fakaʻosi ʻo e pō ni. ʻOku ou kole ke toe hūfanga pē he ngaahi fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e feohi. ʻIkai ke ʻilo pe ko e hā hono ʻuhinga ʻeku toe tuʻu atu ko eni. Kaungā Kalisitiane, ka neongo ia ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko ia pē naʻa ne ʻaʻana e fokotuʻutuʻu e pō ko eni. Pea ko ʻeku haʻu pē ʻoku ou tuʻu, fanongo mai ki heʻeku lea. Kaungā Kalisitiane, ko e ngaahi ʻaho ni, pau ia ko hota fakamoʻui. ʻOsi. Pau ia heʻene tali ʻeta lotu. Ko hai ʻa e toe taha ke ne toe ʻekea e meʻa ko ia? ʻUhinga ʻetau ʻi heni, Ko ʻetau pauʻia hotau Fakamoʻui, ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, tau pauʻia heʻene tali lotu. ʻIkai ʻuhinga ʻetau feohi, ʻikai ke ngata ai lava e meʻa kotokotoa pē, ko ʻetau pauʻia ʻia Sīsū. ʻOku fale heʻetau fanga kiʻi moʻui. Ko ia ʻoku ou fakatauange ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamalumalu ʻetau ngaahi loto. Fai ʻe ia hano tataki, fakatapui kitautolu. ʻIkai ke ngata ai, hili eni, kātoa ki hēvani, tuʻa ʻofa ki ai. ʻA ia ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene fokotuʻutuʻu, hangē pē ko ia ko ē ʻoku tau ʻi ai ʻi he pō ni. Koeʻuhi, he ko ʻetau taimi, ʻoku tala mai ia ke fai mo nau mohe. Pea te tau fai pē tautolu ki he meʻa ko ē ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki. He ko e meʻa ia naʻa tau lotuʻi. Ko e toe kiʻi ʻovaʻova holo ʻa tautolu, ko tautolu pē ia heʻetau feinga ke fakakakato. Ko ia ʻoku fakamālō atu kiate kimoutolu, ngaahi faʻē ko eni, ko e ngaahi faʻē eni, naʻa nau tokoni mai pē kiate au. He naʻe ʻikai ke u kau au he lau Tohi Tapu. Ka naʻa ku toki haʻu pē ki heni neongo ko he ongo mātuʻa naʻa na kau he lau Tohi Tapu. Pea tala pē ʻe he faifekau senituli ko hono foha au, ka naʻe ʻikai pē ke u kau au ha meʻa. Pea aʻu ki he 1975, fai ʻeku misi. Pea ʻalu ʻa e fineʻeiki ʻo tala kia senituli. Tala mai ʻe senituli. Fineʻeiki tala mai ʻe senituli ke u ʻalu ange, ko e meʻa ʻoku tala mai ʻe he ʻEiki ke fai ʻi Tonga ni. Kau kei he ʻeveʻeva takai holo pē au. Pea toki aʻu pē ki he 8, ki he 79, pea u haʻu pea ne tala mai. Haʻu ʻalu ʻo nofo ʻi ʻolunga hē, kau talaange ʻikai te u nofo au ʻi lalo. ʻAlu ʻo nofo ʻi ʻolunga ki hē ʻo fai e meʻa ʻoku tala mai ʻe he ʻOtua kiate au, kia koe ke fai. Pea ko ʻeku kei nofo holo pē ko eni ke fakakakato ʻa e meʻa ʻoku tala mai ʻe he ʻEiki mo hoku tufakanga ʻo ʻeku fononga ʻoku fai. Ko ia ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi he ngaahi lea, ʻikai ke u toe lave au ki he ngaahi lea. He ʻoku nau talanoa kotoa pē ki he meʻa ko ē ʻe fā, ʻa e ʻuhinga ʻa e ʻOtua ʻi hono Laumālie he folofola ʻo e ʻaho ni. Sio ke ʻilo ʻa e ʻOtua. Fanongo ke maʻu ʻa e fekau ʻa e ʻOtua. Fai ha tuʻutuʻuni maʻau. Pea ke hā? Ngāue leva ʻo ʻalu. ʻOku ou tui ko e fakaʻosinga pē ia ʻo ʻetau ngāue he pō ni. ʻIkai ke ʻi ai ha toe ngaahi, neongo ʻoku lahi e ngaahi meʻa naʻa ku fakakaukau ki ai. Ka ʻoku tala mai ʻe he ʻEiki, toki ʻai ia ʻapongipongi ʻo fai atu ai. Ko ʻeku taimi ʻoku maʻungataʻa. Pea te u fai pē au ki ai. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa ʻoku naʻa mou lava mai ʻi he ʻEiki, pea kuo fai ʻe he ʻEiki homou fakakakato mei he ngaahi lea kuo tau fanongo ki ai. ʻO tala mai ʻa e meʻa moʻoni taha naʻe tuʻunga ai ʻenau kei ʻi heni ʻi he pō ni, ke fakalotolahi kia koe, pea fakalotolahi kiate au. Himi ke tau hiva ai, 499 ʻo himi. 499, mou kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga ke tau hiva. Ko siʻetau moʻui ko e fuʻu vahanoa, mafai ʻe hai ke fakaʻuli he potu taʻeʻiloa. Ko e taukei ʻi he toafa ni ʻe fakaʻilo ʻa e lelei ke u laka atu ai. Ko e taukei. ʻE ʻoua naʻa tau fai ʻa e loto ʻo tautolu, ka tau tatali pē ki ai ʻe hā pē ʻa e totonu. ʻOua naʻa tau fai ʻa e loto. Fakaʻosi, pea tau laka atu he hala kuo tofa, ʻo ʻoua tuku ʻi ha tau pe afe ha koloa. Ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha meʻa ʻi he māmani ko eni te ne vaetuʻua ʻemau tulitulitā ke fakakakato homau fekau kuo tuku mai ʻe Hoʻo ʻAfio. Tuku muʻa ho Laumālie ke ne hanga ʻo huhuʻi ʻa kimautolu fakafoʻituitui, ke pehē ʻemau pukepuke ʻa fufula ki homau tala kuo fai ʻe Hoʻo ʻAfio mo kimautolu ʻi homau hala fononga. Heiʻilo naʻa lava ai ke mau fakahōifua pea fakalangilangiʻi ʻa Hoʻo ʻAfio ʻi heʻemau meʻa hono kotoa pē. Mau ʻOtua, ʻemau feilaulau atu kotoa pē ia ki ho fofonga ʻe Tamai he huafa ʻo Sīsū, ko ia homau ʻEiki pea ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.